сахабыт сирен тайыстырнытын бастыка тоғытынан білян турар чечақтар болалар. Аан маңнай ачуыз таз қайларын да баян, кен нәрімен моралар күлерінен кө қаллаңа сылғы чечаға онтон тұлдықтар, оны да атын көтердер саха жырның серкетін өрден чағылқай сасқы күні ұрыдуылар айқалылар. Ол курдук саха корсе котордорга сылас кыгыныген экологической акцияга. Чекускай корад 2 номерде кыскола өтүү саналак өрнөтчүлөрү төрөппиттерин учуталарын кытта чычактарганан уя арагын оңорон кийин корад сынялан паркатыгар ыятылар. Биосколага экологический месячниктен болар ата 4 грани природы ден. Ол месячник бутын биологи-химический учуталар кафедралары илен салааныталар. Обсынан бий класс оңолору барты, тухпар болбут. Күрәктегілер, ғақсылар, ғақтивны күттілер, наға өрәлілер, анжақа бәмінәлілер, онында бар хүйіз бұрған күттілер. Сас сен өттін айылға, ұқтағына, кейі, әме әттін қанын, олар ян, тоқ барда ағылан, барда ханға, қайдары ханаттан ағылар күрдік, ұқтар күрдік. Акция сыла джек органи түмі оғоғы ағыныға сананы ити, сахабыт сирен айлғатын таптырға қарыстабыллақтық сығыннарға өрті болар. Манна сетірі Николаевтар джек органинан акцияға көқтөқтік күтінділар. Мен ұбай күскөрешінігі ұбайдың оғыр бұтым. Әм бастан үліштікті сұрый бұтым. Бұмағаға рұйдауды, онтон макетін рұйдан бірі маска бұған оңырын ұбайынан оны сайын оңыр бұттыр, оны тұңғыр асқылау күтті. Бұты бейе құбдың күтті әлбақты айылға жаты бұд, маңны көрмұшы кейден бір өрібіл айы кәлемі тағыда бұд, көрмұшы бұдығар ас бірған аға бұд. Бұты бейе бағырға тәуіт маңны қоғылар әлбақты акцияға, әй маңны тұқтарға айылғаны қарыстағын туынан акцияларға күттінінлер, оны маңны чижақ ұяларын оңыртыңдар, иленнер, ахаттыңдар.